Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho pen John a lian 8, a neu 51 pan 59na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh, Topa Jesu in ah, ken a man takpi kong gen in ah, mi khatpeuh in ka thu a kepcing leh cikmah hunin sihna ciam kha ngei lo ding hi, ci. Topa Jesu in ah ama thu a kemcingte, ama thu a zuite in ah sihna ciam kha lo ding ci-in ah a gen ciangin ah, Jew mite in ah langpangin nial hi, um zo lo hi. Bang hang hiam cih leh, Abraham zong, ka pa Abraham zong si khin hi. Pasian thu um hi, Pasian thu zui hi, si khin hi. Bang hangin ah nang thu a kemcingte, nang thu a zuite in ah sihna ciam kha lo ding hiam ci-in ah nial hi. Bang hangin nial hiam cih i et ciangin ah, hih Jew mite in ah Topa Jesu i thugente pen up sawm lo hi. Bang a deihna hiam cih ngaihsun lo hi. Ngaihsun lo in ah, sihna a cih ciang ah sihna ciam lo ding a cih ciang amau i a telsa pumpi sihna bek thei ahih manin ah a nial ahi hi. Ahi zongin ah Topa Jesu i gennopna in ah ama i pumpi cihna hi lo in ah kha sihna a ngennopna ahi hi. Tua ahih manin ah amah in ah, ken Abraham ka thei hi. Kei hong sawlpa ka Pasian zong ka thei hi. Ama thu hangah kei hong pai ka hi ci-in ah teci pang a, tua bek tham loin kei thu a zak ciangin kei hong sawlpa Pasian pen a lungdam ding hi. Amah hangin kei a minpha ka hi hi. Note piak minphatna a ngah ding hi leng ka ngah kei ding hi, ci hi. Cihnopna in ah Topa Jesu in ah Pasian kiang pan a hong pai ahih lam aman tel. Tua khit ciangin ah ama thu a zui, ama thu a mangte in ah nuntak tawntungna ngah ding cih tel sinsen ahih manin a gen ngam ahi hi. Ahi zongin ah tua mite in ah um lo, tel lo ahih manin a nial ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite in ah bang phawk ding hi hiam? Lai Siangtho i sim ciang, Pasian kammalte i sim ciangin ah ei tel dan, ei san dan bek tawh i om khak leh, hih Jew mite bangmah in ah kikhial kha ding hi. Topa Jesu i gennop pen amau bang a gen nuam hiam cih ngaihsun lo in ah sihna ciam kha lo ding a cih ciangin amaute a theih ngeisa hi. Leitung nuntakna sihna bek ngaihsun ahih manin ah amaute in ah tawntung nuntakna ngah nading na ngaihsun nawn lo hi. Tua mah bangin ah tuni in ah ei Khristian tampi takte in zong hih Pasian kammal Lai Siangthote i sim ciangin ah Pasian i deihna i telkhak lo a, eite i deihna bangin deih kaih ziauziau in ah tua tawh i om ciangin ah lam i pialnate tampi om hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih Lai Siangtho in bang theisak hiam? Pasian deihna a zuite in ah tawntung nuntak nopsakna ngah ding. Tua ahih manin tawntung sihna a omna le tawntung nuntakna a omna pen Topa Jesu in teltakin ah hih lai munah a gennopna ahi hi. Tua ahih manin ah eite in ah tawntung nuntak nopsakna koici banga ngah ding? Pasian kammal a zuite, a kemcingte, a umte ci lo hi. Tua ahih manin ah hih mun khatkhat ah Misiangtho Paul in ah a um mite in ah nuntakna ngah ding hi, ci ahih manin pawlkhatte in um peuh leng gamtatna kisam kei e, ci-a Pasian i deihna tel lopi a upna bek a bulphuh tentante zong om hi. Tuate in zong khial mahmah hi. Tua ahih manin ah upna pen thupi lo hi lo hi. Thupi mahmah hi. Ahi zongin ah Topa Jesu genna in ah gamtatna bang hang, a kemcingte, ama deihna a zuite. Tua ahih manin ah Misiangtho Paul in zong upna a cih ciangin ah naungekte a hilh bangin, naupangte a hilh bangin mi teltawm dingin ah longek tawh zol bangin ah a masa pen upna a ci hi a. Ahi hang na upna na khansak kei lecin tua upna pen i tel khit teh a banbanin a umte in ah a upna bangin gamta hi ci-in ah hong hilh toto. Tua ahih manin a banbanin en leng Topa Jesu i thugen ahi zongin, Misiangtho Paul i thugente zongin, kamsangte thugente khat le khat kilehbulh ngei lo hi. A deihna pen a kipumkhat hi. Ahi zongin ah a tel lote in ah amau i deihkaih tawh ahih ciangin ah Lai Siangtho simin khat le khat kitawng kha thei hi. Khat le khat kinial kha thei in ah, Pasian deihna zuih ding sangin ah ama deihna bang a gamta tamzaw hi. Tua hi manin tuni in ah Judah mi tampi takin ah Topa Jesu thugente ngai in ah, ahi zongin Topa Jesu deihna, Pasian deihna zui lo in ah, Pasian deihna, Abraham deihna zui kisa napi in ah Topa Jesu deihna zui lo. Tua pen khial mahmah hi. A taktakin ah Pasian i deihna, Pasian hong hilhna le Topa Jesu a deihna, Topa Jesu hong hilhna pen kilehbulh ngei lo, a kibang ahi hi. Ahi zongin ah amaute in ah Abraham deihna a tuam, Topa Jesu deihna a tuam sa ahih manin ah lampial hi. Tua ahih manin tuni in ah hih Lai Siangtho i phawk khak ciangin eite in bang phawk ding hi hiam? Khat veivei ciangin ah Lai Siangtho i sim ciang hi ta leh, thu i ngaih ciang hi ta leh, hilhcianna om lopi in ah ei i lungsim a a piangtawp i ngaihsutna bek tawh i ngaihsut a, Kha Siangtho in theisak i cih ziauziau pen in ah lam tampi hong khialsak hi. Tua ahih manin ah leitungah a khial penpen upna lamah a pialsak ziauziaute bang kuate hiam cih leh, ama deih banga ngaihsun a, kuama lamlahna zui lo a, ama i lungkim banga a sepna pen Kha Siangtho in hong theihsakna hi, a ci ziauziaute in pen khial pen hi. Tua mah bangin tuni Jew mite in zong bang ci, amau i telna tawh kibang lo, Abraham tawh, Abraham i a hilhna pen amah a tel kisa napi in tel lo ahih manin Topa Jesu i a gen ciangin ah a kilehbulh sa ahih manin ah Topa Jesu na nial hi. Tua in ah amaute pen tawntung sihna ngahsak zaw hi. Tua ahih manin tuni in ah eite khat ciat hi in ah eite i ngaihsut tawm a, i san, i pilna, i siamna tawh i theih pen Kha Siangtho hong theihsak i cih ziauziau khak leh lam i pial thei kha ding hi. Tua ahih manin Kha Siangtho lamlahna, pawlpi hong hilhnate zui-in Lai Siangthote hilhciannate sim in ah, pawlpi hong hilhna, Topa Jesu hong hilhna nungzuipite pan a hong pai khang tangthute tawh kikopin tuate tawh i sim ciang bekin ah a kitel pan ding ahihna thu phawk in, tuni in ah eite in ah ei deih banga a um ziaute hi loin, Topa Jesu hong hilh mah bangin ama lamlahna bangin ah a zui tentante, pawlpi hong hilhna bangin tradition ci ni, ngeina i neihnate, hih hun in bang deihna hiam, hih kammal in bang deihna nei hiam cihte hilhciannate a banbanin simin, tuate tungah i nuntak ciangin ah Pasian deihna bangah a gamtate i pan ding hi. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.